Шупашкара наркотик сутма килнӗ арҫынна тытса чарнӑ. Тӗрӗслев тӑрӑх вӑл 2014-мӗш ҫулта Украина националисчӗсемпе Донецк Халӑх Республикине хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Халӗ ку ӗҫе Шалти ӗҫсен министерстви, Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби, Следстви комитечӗ тӗрӗслет. Ниҫта та ӗҫлемен 41 ҫулхи Ильина ҫынсене тара тытнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Следстви шухӑшӗпе ӑна Украина националисчӗсен ҫар центрӗнче хатӗрленӗ. Унта ӑна ҫар тумӗпе, пӑшалпа тата патронсемпе тивӗҫтернӗ. Ополченецсемпе тата ял-хулара пурӑнакан ҫынсене вӗлернӗшӗн ӑна 4000 гривен тӳленӗ. Каярах Украинӑран тухса кайнӑ. 2018 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ӑна тепӗр ӗҫпе тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫӗн материалӗсенче палӑртнӑ тӑрӑх вӑл Шупашкара наркотик суртма килнӗ. Унран 11 грамм ытларах наркотик туртса илнӗ. Следовательсемпе экспертсем халӗ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.